Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen akken nwulef ass-akini ɣef 9 alamma neɛya. Akken teẓram le principe-nneɣ, ad d-nettuɣal mkul ass ḥaca ma neɛya. Ihi, ass-akini ad neqqim akken nwulef, ya nefṣ n ssaɛa, ya tasaɛet, ya snat, ya tlata, ça dépend ar wanda ɣ-yawi. Aql-aɣ s tin n leɛqel i nleḥḥu i tlufa. D ayen i neḍmeɛ deg-wen akkit, ula d kunwi, imi ara d-ikim, mbeɛd imi ara d-nawi isallen n wass-akini. Bien sûr, d acu i d-yeḍran, ad wen-id-nawi isallen, d win i d la base n l'émission, d isallen i d-nettawi akka srid, umbeɛd une autre base nniḍen, neɣ la superstructure, anda ma tebɣam ad d-ikim, ad d-ikim s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88. Neḍmeɛ kan diɣenni ur d-yettili ara uɣbel la déconnexion, akken am tin i ɣ-d-yeḍran iḍelli, malheureusement, lweqt ideg, donc, nella nxeddem tadwilt-nneɣ akked Racid Ḥamutan, yiwet tedwilt qui est très riche, ladɣa deg wayen i d-yettarra gma-tneɣ Racid Ḥamutan. 13 80. Ad t-nessaluyi dɣa, ad nsellem fell-as akkagi. Ur neẓri ma yettabaɛ-d tadwilt-agi neɣ xaṭi. L'essentiel, umbeɛd nregrouper-d les deux parties, nexdem tadwilt en deux parties, akken teḍra déconnexion, nexdem-itt en deux parties, umbeɛd nesdukkel-itt-id. Tura akka tettkemmil normalement, nettdiffuzi-tt-id di Kabylie News Télévision, akka waḥed n 20 dqayeq, ad tfak, ad tessali tadwilt complète, tzemrem ad tt-twalim complète, neɣ ad tt-id-téléchargim. Ad neḍmeɛ deg-wen diɣenni ad tpartajim les vidéos-nneɣ, ad tpartajim ayen i d-nettawi, leqdicat, bac ad t-issinen wiyiḍ, ad slen wiyiḍ, u diɣenni akken ara ɣ-tɛiwnem nekni. Ur tettut ara diɣenni nesɛa yiwen le site, akka tettwalim-d le lien-ines dakini iwsawen, toutizi.com, normalement d wakini, dakini, toutizi.com, c'est un site internet, nrelansi-t, nebda nettrelansi-t, aṭas isallen ara d-nettawi deg-s, ad ttilint les annonces, ad yettili aṭas n leḥwayeǧ dinna ara t-id-nesdukul. D acu ad d-nettuɣal dima srid akka s le direct, melmi waha, mkul ass ɣef 9 alamma neɛya. Voilà. Donc, d acu i ara d-nawi ass-akini, ad d-nawi peut-être ass-akini lexbar aneggaru i d-yeɣlen ɣur-neɣ i ɣ-yeɛnan nekni directement, d talalit n l'association n yimdukal n la JSK di Saint-Denis, d timlilit i d-yellan, donc, dihina, di Saint-Denis, ass lḥedd akini, anda nnejmaɛen wid yebɣan ad yekkin, u mazal ar zdat, c'est ouvert win yebɣan ad yekki, nnejmaɛen les membres n l'association akini ara d-yettwakreyen, dayen xedmen-as un bureau, le bureau, donc, ad wen-id-ssekneɣ ma tebɣam ttṣawer n wid i d-yekkan di l'association akini, akka d-tettwalim dakini. Donc, aselway-nnes d Mass Maǧid Ayt Mesɛud, aselway amɛiwen d Mass Bara Ǧaɛfar, le secrétaire d Monsieur Tarunt Brahim, et le trésorier d Monsieur Bouda Rachid. D tagi i d l'association. Neḍmeɛ l'association akini ad d-tawi, ad tebɛent tiyaḍ, anda tzemrem ad d-créem des associations, vous êtes libre, surtout i tmura n berra, daki cwiya ẓẓayet tlufa, xas yeɛni zemren imdanen ad d-créen les associations, mais ẓẓayet kra tlufa. Dihina, rapidement, il y a un minimum de membres, tzemrem ad d-créem une association, yernu c'est sur la base de la déclaration, u xlaṣ, ur tettraǧim ara l'agrément, neɣ ayennat, c'est la déclaration qui fait, ayennat, l'association. Ça dépend, ɛla kulli ḥal, timura nniḍen di l'Europe, ur ẓriɣ ara, mais normalement, akkagi. Donc, acu awen-d-iniɣ, neḍmeɛ ad d-ilint les associations nniḍen, bac mbeɛd ar zdat ad d-créem tafidiralit, neɣ une fédération des amis, des associations, des amis de la JSK. Bien sûr, l'association akini ur thedder ara s yisem la JSK, kul l'association ad d-yettwakréen ad thedder kan ɣef les membres-ines, lfayda-nsen, l'organisation-nsen. D acu, akken d imdukal n la JSK, azekka ma tuḥwaǧ-iten la JSK, ad sen-id-ger tiɣri, dinna, ayen i sen-teṭleb, ma zemren ad t-xedmen, ma zemren, ma ur zmiren ara, ulac wi ten-iḥerṣen. Ma zemren ad ɛiwnen la JSK, ad tt-ɛiwnen, ladɣa mi ara ilin les déplacements, mi ara ilin les stages à l'étranger, i tmura n berra, ma tella une association dinna, ad s-nini di Londres, neɣ di Montréal, neɣ di Paris, neɣ di Marseille, ma tella l'association des amis de la JSK, d imezwura iwumi ara tɣer bac ad tt-ɛiwnen, puisque ḥemmlen tarbaɛt-nsen, ad tt-ɛiwnen, la, ama deg winnat, ma l'organisation, la logistique, et cetera, et cetera. Ayen twala la JSK, d nettat ara iṭelben ayakini. Ad d-nini kan, l'association-agi n'a rien à voir avec la direction de la JSK, nger-d tiɣri-akini uqbel akk ad d-yeffeɣ wawal sɣur la JSK belli ad xedmen le comité-akini ixedmen tineggura-akini. Ma yebɣa Rebbi dɣa kra n wussan, anwa nettqellib, anwa ass ara ɣ-yesteɛden bac akkenni ad neɛreḍ ad d-iruḥ uselway le comité de supporters akken la JSK i d-ilulen, anda ad t-nesteqsi, u kunwi daɣen ad tizmirem ad t-id-testeqsim srid, ad wen-id-nini anwa ass, bac akkenni ad d-teqqimem yid-neɣ, axaṭer bla ccek ad tt-nexdem deg wass, deg uzal, mačči deg yiḍ, umbeɛd dinna ad wen-id-nini ɣef acḥal, bac ad tili d l'occasion, ad yili wamek ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, ad t-id-testeqsim, ad d-tinim d acu i tebɣam diɣen, i tettrajum i le comité de supporters akini, yettabaɛ wakini, yettabaɛ le club, tout en étant indépendant diɣen du club, d acu ilaq ad, d lemɛawna ara iɛiwen diɣenni tarbaɛt n la JSK, ladɣa imi ara llin, imi ara yili un match, imi ara llin les déplacements, ayennat, u diɣenni d lqanun i t-id-ixedmen wayakini, akken ma llant trebbuyaɛ, ilaq ad sɛunt des comités de supporters yettekki deg winnat, di tewriqin n la légalité d'un club, ilaq ad as-xedmen, bessif fell-asen ad xedmen les comités de supporters i lqanun. Donc, ilaq ad xedmen bac ad sensibiliser contre la violence, aṭas n leqdicat i sɛan bac ad t-id-uqmen, ad xedmen leqdic-akini, d acu, même tarbaɛt ad tɛiwen, neɣ le club ad iɛiwen le comité-akini bac ad yexdem leqdic-is, axaṭer leqdic akken yebɣu yili yetteḥwiǧ les moyens, ama d les moyens matériels, ama d les moyens financiers. Donc, d wakini, ad d-nini kulci mebruk i watmaten-nneɣ Maǧid, Brahim, Racid, anwa nniḍen akkenni, surfet-iyi, voilà, Ǧaɛfar, voilà, Ǧaɛfar, Brahim, Racid akked Maǧid, ad s-iniɣ félicitations, vous êtes déterminés, u diɣen llan, bla ccek llan wiyiḍ i yekkan yid-wen i l'assemblée. U diɣenni mazal lxir ar zdat, ad d-ikin wiyiḍ. Donc, d taki i d l'association, taki d le bureau de l'association des amis de la JSK di Saint-Denis. Ttnejmaɛen grâce i ttawil i d-yefkan les deux frères, le café des deux frères, d nutni i sen-yestahlen tilufa, yestafsi-yasen tilufa, bac ad ttnejmaɛen dakini, ad qeṣṣren, u neḍmeɛ ar zdat, bien sûr, ar zdat ad afen, ad sɛun un local, ad sɛun un siège, ula d nutni, s leɛqel, s leɛqel, ad tili l'association akini, ad tamuɣ. Voilà, d wakini i d le thème amezwaru i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, isallen nniḍen icudden ar la JSK, yeffeɣ-d tameddit akini sɣur la JSK, belli tarbaɛt-ines, donc, ad tiki di yiwen tournoi ara d-yilin, ur d-nnan ara anda, ara d-yilin ass n 5 akked 7 novembre, bla ccek ad yili di Lezzayer tamaneɣt, donc Alger la capitale. Donc ad yili ass n 5, gar ass n 5 d 7 novembre, u ad yili sous la forme des éliminatoires, une demi-finale et une finale, voilà, amek ara teḍru gar-asen. Anwa ara d-yekin akk? Ad d-yeki la JSK, ad d-yeki Lmuludya n Lezzayer, ad d-yeki Lmiliḥa Ḥusin Dey, akk diɣenni d le PAC, le Paradou Asti, d wikini ara d-yekin di la compétition akini, ara d-yilin akka wen-nniɣ ass n 5 akked 7 novembre. Uqbel aya, la JSK ad texdem un stage, bien sûr, tetteddu ad texdem un stage di Lezzayer. Wa d amkan anda dɣa ad turar sin les matchs n leḥbab, neɣ mazal ur s-id-ufiɣ ara isem-is exactement, match amicaux. Amezwaru ass n 21 contre l'US Biskra, ma d wayeḍ wis sin ass n 24 contre le Paradou. Win contre l'US Biskra ad d-yili normalement di Ddar Lbayḍa, deg unnar n Ddar Lbayḍa, ma d wis sin ad d-yili, donc ass n 24 tuber akini, octobre, di le stade n Ḥidra ɣef 4 tmeddit. Voilà. U ad nernu kan ad d-nini, donc, la JSK ad texdem, donc, un stage wis rebɛa, ad texdem à partir n wass n 20 tuber alamma d ass n 29, ad yili di le complexe AZ de Palm Beach di Ziralda. Voilà, akken teẓram la JSK, voilà. Ma d la JSK texdem déjà trois stages, yiwen deg, sin deg Uqbu, wayeḍ di Mustɣanem, u turar tlata temliliyin, trois matchs amicaux contre l'AS Sûreté Nationale yetturaren di la Ligue régionale, terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac. Turar contre NC Magra, texṣer yiwen yiswi ɣer ulac. Ma d timlilit taneggarut contre Mdiya, xedment match nul 3 à 3. Voilà, ass-akini, la JSK uɣalen yemyurar-ines ɣer les entraînements, daki, deg unnar umenzu n novembre, donc, sous la conduite n Zelfani, donc, ma tebɣam ad d-nesken kan akka ttṣawer i d-yeffɣen sɣur ttawil taywent n la JSK. D takini ttṣawer i d-yeffɣen, takini d taxdimt ɛla kul ḥal, tteswira-yagi n uqcic amecṭuḥ, les petites catégories. D takini ttṣawer n wass-akini, donc, la reprise des entraînements di la JSK ass-akini, mbeɛd imi imyuraren-nnes wwin kra n wussan n rraḥa. Voilà, d acu nniḍen ara d-nernu, d acu ara wen-id-rnuɣ, voilà, ayen peut-être d-yerran lwelha diɣenni, d amek i s-qqaren, c'est la sanction-nni contre Crif Mellal. La sanction contre Crif Mellal i temmantuni la commission de discipline, la LFP, teǧǧa-tt akken tella, meɛna-s ad yettwaxeṭṭi s ɛamayen ur ixeddem ara à titre officiel di terbaɛt-ines. Donc, temmantuni-tt, u la JSK tessufeɣ-d yiwen n wulɣu, neɣ une sorte de communiqué, un post, lḥaqiqa, di la page Facebook-ines, tenna-d belli ad tuqem, ad texdem, ad tetbeɛ ccreɛ ar zdat, ad terẓ ccreɛ ar zdat, u ad truḥ ad txaṣem, neɣ ad tezzem wid yecetkan fell-as, ad tezzem. Donc, il va faire un recours ɣer le TAS, le Tribunal Sportif Algérien. Dinna, ma yella ur d-yewwi ara lḥeqq-is, ma yella Crif Mellal ur d-yewwi ara lḥeqq-is, yezmer lḥal ad ruḥen arma d Tribunal Sportif International i yettilin di Lausanne, u dinna win ixesren tiyita qerriḥet, il faut faire attention, qerriḥet surtout en matière de moyens à payer, parce que c'est payant dinna, bac weɣlay, en euro, qessiḥet tiyita, ma txesreḍ, teččiḍ tiyita, ma win ixesren, d netta ara ixellṣen les frais, ara ixellṣen diɣen les dommages et intérêts, u diɣen ssumɛa-ines, win ara ixesren ssumɛa-ines, d tawaɣit, d tawaɣit tis snat. Donc, ur neẓri ara mbeɛd, est-ce que ad ruḥen ar dinna, est-ce que le TAS algérien ad d-yerr lḥeqq-is i Crif Mellal, surtout que ayen i f-id-ihder Crif Mellal iban-d d lḥeqq-is, iban-d yeqqel-d ṣṣwab ɣer wemkan. Donc, ad nẓer tura ar zdat. Ayen kan, peut-être, i d-yerran lwelha ass-agi, l'affaire-nni n Rooney. Rooney, neɣ amyurar-nni n Lkamerun i d-iruḥen ar Lezzayer. Ben, la commission de discipline n la LFP ur teqbil ara acetki n Lmuludya n Lezzayer bac ad tefsex leɛqed-ines, n lxedma-ines. Donc, Rooney Eva Wankewa, donc, ur teqbil ara ayen i teccetka Lmuludya n Lezzayer. Donc, tura, Lmuludya n Lezzayer tezmer ad as-, lexbar i d-yeffɣen, nek Lmuludya n Lezzayer ilaq qbel ad truḥ ɣer le tribunal ordinaire, anda ad d-tebet ar le juge belli yella trafic deg winnat, dinna umbeɛd ad walin amek ara kemmlen taluft ar zdat. Donc, il a rejeté la demande d'annulation de la licence. Ma tebɣam ad wen-d-ɣreɣ le communiqué en entier i d-yeffɣen i la Ligue de football professionnel. C'est un peu nouveau, hein, pour une fois, d'habitude, zik, wwet kan. La commission de discipline de la LFP a traité le dossier de l'affaire entre le MCA et le joueur camerounais Rooney Eva Wankewa sur saisine de la LFP. Cwiya, amek akkagi. Après étude des documents, la commission a indiqué qu'elle n'a pas le pouvoir de se prononcer sur cette affaire en l'absence d'un jugement pénal pour faux et falsification des documents exigés pour l'obtention de la licence, mais laisse le club du MCA d'agir comme il juge approprié et déclare rejeter la demande d'annulation de la licence. Voilà, donc, akkagi i d-yeffeɣ. Par ailleurs, la commission de discipline a décidé de suspendre provisoirement Monsieur Ben Aïssa Abdallah jusqu'à audition. Monsieur Ben Aïssa Abdallah, d aselway n l'US Biskra, teḍra-yas akken s-teḍra i Crif Mellal, meɛna ur iruḥ ara bac ad iwqem, bac ad iɛeddi la commission de discipline. Donc, la commission de discipline mazal ur tefra ara, ur tefra ara tamsalt-agi. Est-ce que s-tefk ula d nettat ɛamayen? Yewwi-d lhedra ula d netta akken d-yewwi Crif Mellal. Est-ce que s-tefk ɛamayen neɣ xaṭi? Ur neẓri ara, ar zdat, l'avenir ad t-id-yini. Donc, normalement, le 25 akini i t-id-convoqué une deuxième fois, bac ad yerzu ɣer la ligue de football, la commission de discipline, la ligue de football professionnel. Dinna ad d-yuqem, ad d-yini d acu i yuqmen. Voilà. D acu nniḍen i f ara d-nawi, y a pas grand chose ma nɣir akini. Wwiɣ-d l'essentiel, l'information n wass-akini. D acu nniḍen, peut-être, waki, l'essentiel d wakini i wen-id-xeyreɣ ass-akini. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tekkim, aql-aɣ srid, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, aql-aɣ daki yid-wen, ad nqeṣṣer alamma neɛya, akken nwulef, ma tebɣam ad d-tekkim, asawaḍ ɣur-wen, 07 72 13 88 88. Tanemmirt-nwen. Ad d-uɣaleɣ kan, zgelli di tṣebḥit-agi-nni yessawel-aɣ-id Rezqi di Saint-Étienne. Nniɣ-as ad wen-id-sɛeddiɣ d acu i d-yenna ɣef la JSK, en attendant ad ssiwlen wiyiḍ, yessawel-d, yenna-d awal-is ɣef wayen iḍerrun di la JSK, nenregistre-it-id. D acu kan, yella kra n ṣṣut en arrière-plan, mais ad s-id-nsel quand même. Voilà, d Arezqi di Saint-Étienne i ɣ-id-yessawel ass-akini, ma tebɣam ad as-id-teslem. Surfet-iyi, ad d-ali, voilà. Azul, anwa i d-yessawalen, lɛeslama-k? Azul fell-ak a Dda Muḥend, nekkini d Arezqi si Saint-Étienne. Azul akk fell-awen. Eh ben, lɛeslama-k ay Arezqi, amek i tettilim dinna i Saint-Étienne, ça va? Aql-aɣ yenɣa-yaɣ usemmiḍ, d asemmiḍ lḥal mliḥ mliḥ. Ah oui, hein? Ah, semmeḍ mliḥ mliḥ. Ouais, ouais. Kunwi qrib ad d-yaweḍ udfel. Yif-it ma yella yelḥeq-d udfel, axaṭer ad yawi asemmiḍ-nni yid-s. Ah oui, d ṣṣeḥ. Voilà. Absolument. Voilà. Amek, d acu ara ɣ-id-tiniḍ, ay Arezqi? D acu i tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ? Bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ar temsalt n le recrutement n la JSK aseggas-agi. Oui, oui. Nekkini ad d-iniɣ, le recrutement aseggas-agi d ayen yelhan, d ayen yessefraḥen aṭas, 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 axaṭer d les jeunes. D les jeunes urkelli, ils ont des qualités, voilà. Oui. Alḥemdulillah, usan-d, ncallah ad d-fken ayen nettraǧu deg-sen. Absolument. Voilà. Au niveau de l'attaque, qqaren-ak ulac l'avant-centre, ulac l'avant-centre. Ilaq ara nebdu déjà nettkritiki deg wannect-agi. Parce que acuɣer, mazal déjà trois joueurs ad kecmen, inchallah, comme Boulahia, comme Toubel et isem-is uberkan-nni, Juba. Juma, Juma. Voilà, Juma ad yekcem, inchallah, ma yella ur serrḥen ara. Oui. Voilà. Nekkini, s tiɣri-inu ad tt-fkeɣ i les supporters, ilaq ara, mazal ur yebda ara le championnat, mazal ur bdint ara temliliyin, nebda argum, nebda aseqsar ḥacak, nebda win yenna-d akka, win yenna-d akka, ilaq ara ad teṣref, JSK ilaq ara ad teṣref aṭas iṣurdiyen, a Dda Muḥend. Absolument. Yettɛawan JSK, d tawḥidt meskint JSK. D ṣṣeḥ. Déjà, nekkni les supporters, ma nruḥ ar Tizi Uzzu, a Dda Muḥend, nettḥellil la police bac ad kecmen lbaṭel. Nefka 20000 neɣ 25. Tḥemmleḍ JSK seg wul-ik, efk 25000 utiki. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Acu ara tḥelleleḍ apulisi bac ad k-yekcem baṭel, mbeɛd ad tkritikyeḍ neɣ ad tregmeḍ, ad teqqareḍ Mellal ur yi-d-yewwi ara ajwar lɛali. Oui, oui. S kra anda llan les joueurs lɛali d imeqqranen, ad d-neddem kan un exemple. Ilaq ara, yeɛni, Mouloudia, sɛan imelyaren, sɛan Sonatrach, daymen ttilin les problèmes. D acu xedmen Mouloudia? Ulac acu texdem Mouloudia. Absolument. Bah ouais. Akka, a Dda Muḥend, neɣ ala? Oui, oui. Tiɣri-inu i les supporters, qimut, qimut. Ǧǧut ad tfak, ad ifak useggas. Ḥasbut Mellal. Yaxi yefka-yaɣ 3 ans. Yefka-yaɣ 3 snin. Oui, oui. Tura aql-aɣ 3 snin. Wagi d 3 snin. Tura nezmer ad t-nḥasbu. Oui. Absolument. Et à la fin de la saison, les gens peuvent demander. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. A s-inin tweɛdeḍ-aɣ 3 snin, akka, tweɛdeḍ-aɣ 3 snin, aql-aɣ tura 3 snin leḥqent, efk-aɣ-d les bilans, efk-aɣ-d d acu txedmeḍ 3 snin-agi. Netta, nekkini, je suis sûr et certain que ad d-irripundi. Oui, absolument. Parce que c'est un homme. C'est un homme. Mais nekkini, ur ssineɣ ara, ur ssineɣ ara. Oui, oui. Nekkini akken walaɣ lxedma-ines, walaɣ belli yekkes akk tilufa-nni n zzman, yessufeɣ-d JSK akk ddaynin ar tɣerɣert. Akken qqaren widak n zik, yesḍall-as-d iṭij-is. Absolument. Alors tura ilaq ad nḥebsut, ad nxemmut, ad nerwet lewhi i wayen i d-iteddun, amek ara nemlilut, amek ara nemyagarut timlilit, amek ara niliwt deg lestad, amek ara nɛiwnu tilmeẓyin-agi i d-wwin akken ad uɣalen, xaṭer d ilmeẓyen i yettuɣalen meqqrit. Absolument. Mačči d imɣaren i yettuɣalen meqqrit, a Dda Muḥend, d lekdeb. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Nekkini, ad k-iɛuzz Rebbi. Nekkini yessi-yi wul-iw. Ɛla ḥeqq, ɛla kulli ḥal. Oui. Nekkini yessi-yi wul-iw. Anda i d-iruḥ Ḥemnad? Iruḥ-d ɣur-neɣ, iruḥ-d deg Meqleɛ. Anda i d-iruḥ Cawci? Iruḥ-d deg Burǧ Mnayel. Anda i d-iruḥ Belqayed? Kif kif. Oui, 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 oui. Ula d wigi d-yusan, akken i d-usan imezwura, JSK uɣalen meqqrit. Ula d wigi, ma yella nefka-yasen afud, nɛawen-iten, nedda yid-sen, ur nettuɣ ara, ur nreggem ara, ad uɣalen meqqrit. Absolument. D ṣṣeḥ. Ouais. Nekkini diɣen sliɣ iḍelli deg yiwet l'émission belli la défense. La défense, aṭas i nesɛa imḥaddan, a Dda Muḥend, aseggas-agi. Oui, oui. Aṭas i nesɛa. Oui, oui. Aṭas i nesɛa. Acuɣer? Nesɛa Mikidac, nesɛa Suède, nesɛa Tizi Bouali, nesɛa Ayt Ɛebdeslam. Akka neɣ ala? Nesɛa. Oui, oui. Et même l'attaque, nekkini, je pense, nesɛa. Nesɛa. Absolument. Voilà. Le milieu de terrain atan yeǧǧa-t. Yak, d winna useggas iɛeddan. Oui. Yella Benoît, yella Belcɛira. Yak akka. Oui, oui, oui. Mačči les matchs amicaux, nruḥ nexṣer yiwen lmatch, neɣ nexdem, nemseɛdal deg yiwen, dɣa dayen les critiques ad reggmen ayen. Ala, wagi qqaren-as timliliyin uheggi. Absolument, absolument. Déjà, alɛab ur d-yettak ara à fond deg l'équipe, deg les matchs amicaux, parce que yettagad ma ad yeblisi, a Dda Muḥend. Oui. Akka neɣ ala? Nekkini ad d-greɣ tiɣri-inu i les supporters. Calmez-vous. Ddut s leɛqel kan. Leɛqel. 3 snin. Ini-aɣ 3 snin, ɛamayen ɛeddan, tura d aseggas n 3 snin. Mi ifuk, ad ten-ḥasben. D awal lɛali. Akka. U ad diɣen ad ḍelbeɣ ccfa d lɛejlan i Ḥennaci. Voilà. Ncallah, ad t-icfu Rebbi. Rebbi, u ad yecfu Rebbi akk imuḍan. Ad siwḍeɣ sslam ameqqran i Tizi Terga d taddart-iw. I yemma d watmaten-iw akk, taddart-iw Tizi Terga. Xyar nnas. En général, ad k-iɛuzz Rebbi a Dda Muḥend. Vive JSK, vive JSK et vive Mellal. Axaṭer d argaz. Nekkini wid ikerhen Mellal, mačči d irgazen. Vive Mellal. Tanemmirt-ik, merci beaucoup ay Arezqi. Aya, beslama, ṣaḥa, tanemmirt-ik ay Arezqi. Aya, bqa ɛla xir, beslama. Ṣaḥa. Voilà, teslam-d, donc, teslam a Sidi Arezqi, i d-yellan yid-neɣ ṣṣbeḥ-agi akini, yessawel-d ṣṣbeḥ-akini, donc, nenregistre-it-id, u d kunwi, bɣiɣ, je veux attirer l'attention, wid yebɣan ad d-ssiwlen pendant la journée, tzemrem ad d-tessiwlem, ad ken-id-nesɛeddi, mbeɛd akka t-id-nesɛedda, akka d-nesɛedda Arezqi. C'est-à-dire, la méthode-nneɣ n zik, d takini lḥaqiqa, ad d-yessiwel yiwen, ad t-nenregistre, mbeɛd ad t-id-nesɛeddi pendant l'émission deg yiḍ, mbeɛd wiyiḍ, ma bɣan ad d-ikkin deg yiḍ, yeɛni, ad d-ssiwlen, u ad d-ikkin yid-neɣ. Voilà, newwi-d nefs tsaɛet, ma yella wi bɣan ad d-yessiwel, mulac ad neqqim s lmuziga, akka, imahat ad neqqim arma d 10. Allô? Allô? Rajid kan, un instant, un instant. Allô? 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 Allô, diri-tt la connexion-inek. Allô? Allô? La connexion diri-tt. Diri-tt la connexion-inek. Yezmer ad d-yessiwel makagi, ça pose problème. Allô? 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 Diri-tt la connexion-inek. Je suis désolé. Allô? Mauvaise connexion. Mauvaise connexion a Karim. Voilà, dinna isem n Karim. Diri-tt la connexion-inek, a Karim, i d-yessawlen. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen. Voilà. D ayi kan i nezmer ad t-id-nini. Allô? Allô? Allô, lɛeslama a Karim, ça va? Ah, diri-tt la connexion. Soit ssawalen-ak-id, soit diri-tt la connexion-inek. Désolé. Désolé a Karim. La connexion-inek diri-tt. Il faut voir d acu le problème i tesɛiḍ. Majid, ilaq ad d-tɛiwdeḍ. Azul a Majid. A Majid, ilaq ad d-tɛiwdeḍ. Azul a Dda Muḥ Saɛid, azul imsefliden. Azul, ilaq ad d-tɛiwdeḍ, ad tfetḥeḍ le Viber, syaki, parce que tessawaleḍ-d s vidéo, donc ɛiwed-d, ɛiwed-d l'appel vidéo. D'accord. Arǧu ad fetḥeɣ l'appel vidéo syakini. Ok. Voilà, d'accord, ça. Tout de suite, hein. Voilà, nettraǧu Majid ad d-isiwel. Mazal le Viber ur yeftiḥ ara a Majid, rǧu dayma nniɣ-ak-in. Ma tzemreḍ ad terǧuḍ, ayma nniɣ-ak-in, yugi ad ilansi le Viber, hein. Yugi, yebluki. Ya c'est trop chargé, ya ur ẓriɣ ara. Karim, en attendant. Azul. Azul. Ah, Karim, c'est pas la peine ad tinsistiḍ akk. C'est pas la peine ad tinsistiḍ a Karim, diri-t winat-inek. Yugi ad yefteḥ, yugi ad yefteḥ le Viber-inu, Allah ɣaleb. A Majid, yugi ad yefteḥ le Viber, ah, je suis désolé. D'accord. Yugi ad yefteḥ le Viber, voilà. Ad d-tawiḍ appel vocal, ih. Arǧu, ih, akken k-yeɛǧeb, ɛiwed-d s vocal, parce que yugi sya, sya, il est chargé, aṭas lxedma i xedmeɣ f micro, donc yebluki. Donc siwel-d kan s tilifun u xlaṣ. Neɣ ma tebɣiḍ, hder-d akken, normal, normal. Ok. Normal. Voilà. Akken k-yeɛǧeb. D acu ara d-tiniḍ, a Majid, lɛeslama-k? Amek a Majid? Azul a Dda Muḥ Saɛid, azul leḥbab-nneɣ, aql-aɣ ça va, lḥemdullah. Eh ben, lḥemdullah. Ça va, aql-aɣ, tant que nettuɣal-d, ça va. Ticki ça va pas, ur d-nettuɣal ara. Akkagi. Yak akka. Akka, ça, c'est vrai. Amdan ad d-yuɣal kan ay axir. Ma nettuɣal, ma ça, c'est vrai, d awal ɛli. Ma twalam-aɣ-id nuqel-d, ça va. Ma twalam nɣab, soit bonne nouvelle, pas de nouvelles, bonne nouvelle, soit nesɛa iɣeblan, voilà. Tfehmeḍ a Majid? Voilà. Akka, akka, ncallah kfun, ncallah kfun iɣeblan a Dda Muḥ Saɛid. Ncallah, ncallah. Wala ibluki le Viber, yugi dakini d. Inchallah. Winat, je sais pas. Il faut la mise à jour, neɣ winat ur tt-xdimeɣ ara, donc il est bloqué. Voilà. Lmuhim, d acu ara ɣ-d-tiniḍ a Maǧid? Maci. Ba, nekk ad d-rnuɣ kan ciṭuḥ, a Dda Busaɛd, ɣef wayen yeɛnan l'association-agi d-nekray iḍelli. Oui, oui. Donc, bac ad tfehmem ciṭuḥ daɣen, c'est-à-dire ciṭuḥ lɣaci mi wamek. Oui. Voilà, c'est-à-dire, kuni, bon, iḍelli créé officiellement, donc, iban d kuni ad tt-idirijin akka, akked warrac-nni et tout ça. Mais kuni nebɣa mliḥ, mliḥ ad warrac nniḍen ad d-rnun ɣur-neɣ, donc neḥwaǧ xilla, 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 donc wi d-yusan, bien sûr, ad d-yas, merḥba yis. Ensuite, après, on aimerait bien, voilà, et comme la JSK tesɛa les supporters à travers toute l'Algérie, donc celui qui est en wilaya, on aimerait bien même des nombres, c'est-à-dire des autres wilayas, les supporters de la JSK i Lezzayer, on aimerait bien ad d-asen ɣur-neɣ daɣen, ad ttekkin akk daɣen akked-neɣ, ad nerr, c'est des membres, voilà, donc ad nexdem tous ensemble. Absolument. Ça nous fait plaisir. Voilà. Après, akkagi, donc, de toute façon, aql-aɣ di Saint-Denis, toujours à partir de 14 heures, win yebɣan ad d-yas, ad d-yas, ad ihḍer akked-neɣ, ad d-yaf dinna d'ailleurs. Oui. Yeqqim, donc win yebɣan ad yettekki. Ensuite, après, ma d agla nsemmed-d, ça veut dire, xilla, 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 usan-d akk un peu partout. Imir-nni dinna nezmer même ad nɛawed, c'est-à-dire l'exécutif nniḍen, donc nɛawed ad d-nekkes un président nniḍen, ad d-nekkes le secrétaire et tout ça, donc xaṭer akkagi, icbi-d Rebbi, ma lemmer tella kra si nacu, peut-être, et c'est régional, nacu, donc on aimerait bien, ça veut dire, ad nxerḍ akk, je veux dire, fehmeḍ? Ad yili yiwen Tizi Uzzu, ad yili yiwen Bgayet, ad yili yiwen n Bwira, ad yili yiwen i Lezzayer et tout ça, donc kul yiwen ad t-nplasi, wa vice-président, wa président, wa trésorier, donc bac ad d-tas, voilà. Après, daɣen, c'est vrai que l'association-agi, tagi, ça veut dire, l'idée-nni keččini, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛni, ɛla kulli ḥal, donc c'est pas lié du tout à la JSK, amek akka ttwalin kra nniḍen, non, xaṭi, donc c'est une association yilin neutre, indépendante et libre. Kuni, ça veut dire l'objectif-nneɣ ameqqran, c'est les supporters-nneɣ, donc ansi ad ten-nɛawen, ansi ad nɛawen ama les anciens joueurs et tout ça. Après, bien sûr, la JSK, donc, si elle a besoin de nous, donc on est là, il n'y a pas de problème. Voilà, donc aql-aɣ à leur disposition, il n'y a pas de souci. Mais l'objectif-nneɣ kuni, surtout les supporters, donc mačči d lḥaǧa neɣ acu i ɣ-d-yewwin, kuni nebɣa nexdem ayen yelhan, nebɣa nexdem lxir. D'ailleurs, acu nerbeḥ kan, teqsiṭ-agi nerbeḥ kan siwa anat, akken i k-nawin-aɣ lḥasanat n Rebbi lɛalamin, c'est tout. Donc, on est volontaire, donc hata wacu i ilaq, hata wacu nesidi ad nexdem, yeɛni, ɛla kulli ḥal, voilà, donc d lɛali, ad turganizim iman-nwen, d lɛali, c'est une bonne chose. Exactement. Donc, la date, donc, le 18, donc la date même 18, tout ça, donc, et tout ça. Et puis, akka, ma nnan-d wiḍ amek akken i d-nniɣ, voilà, et c'est un plaisir, chaque dimanche, aql-aɣ dihin, wi d-yusan, c'est-à-dire, merḥba yis, voilà. Voilà. Eh ben, bon courage a Majid. Kul ma tebɣam, anɛam. Nniɣ-ak kul ma tebɣam, kul ma tebɣam ad tinformim ɣef l'association akini, siwlet-aɣ-id ar dakini, nekkni, on est à votre service. Voilà. Obligé de moi, c'est normal. D'ailleurs, même quand les nqeṣṣer même Dda Muḥ Saɛid, c'est-à-dire, d'ailleurs, keččini, c'est un nombre akken déjà, tagi d tamezwarut. U tis snat, nqeṣṣer iḍelli nekk i warrac-nni, bah oui, obligé Dda Muḥ Saɛid, donc même si ulac-ik dagi, mais tettekkiḍ akken toujours. En même temps, nqeṣṣer akked warrac-nni, même, c'est-à-dire, et keččini nexdem le président d'honneur de l'association des amis de la JSK. Ah, bah, ken-iɛuzz Rebbi. Nemsefham, nnan-d akk d'honneur. Ad ken-iɛuzz Rebbi, avec plaisir, ad ɛiwneɣ ayen zemreɣ, ad ɛiwneɣ bla lemzeyya. L'essentiel, ad turganizim iman-nwen, ad d-créer d'autres associations, et cetera. Voilà, a Majid. Voilà, exactement. De toute façon, aql-aɣ organisé, ad nruḥ s ttawil s ttawil, lekwaɣeḍ wejden, le siège yewjed et tout ça. Donc, xlaṣ. Akkagi, ilaq akk cwiya les démarches, amek dagi, amek lḥunt akk lkul. Oui. Parce que déjà, même, il y a des gens qui l'association et tout ça, donc, amdan, il faut respecter les conditions, parce que c'est des articles, kullec. Après, une fois que fkan l'agrément, donc, ilaq ad ten-déclarer dans le journal officiel, bac ad nili couvert aussi. Oui. Et donc, d amecwar, yeɛni, mais ad nruḥ s ttawil, s ttawil, ncallah, siwa lxir ay yilin, ncallah, ncallah, siwa ayen yelhan kan ad nexdem, de toute façon, et ça c'est sûr, voilà, d acu tagi ssaɛa ad d-iniɣ, a Dda Muḥ Saɛd, après, ayen yernan nniḍen ɣef la JSK, kan acu ad k-d-iniɣ. Nekkini taswiɛt-agi, je peux pas critiquer, du moment que, voilà, le match-nni amek i d-leɛben, ad critiquer win jouer, neɣ acu, yerna, à mon avis, des matchs amicaux, donc, ça sert à rien. La polémique-nni kul, qui a un problème de défense, neḥwaǧ un attaquant, yerna, donc, je pense que wigad-agi, qui, bḍan zzyada kan, llan wigad ixeddmen en place, donc,